Da su tebi pčela, muha i mušica, žaba i mrava, pauka i skakavaca, drva i puža svakakvoga, rugoga, lizećega, plazećega, legećega i pozećega, skakajućega gada i smrada. Zato se strogo kazni da se očistiš. Bacili su te u škafe i printe. Joj, kak me bilo hudo. Moštom te gnjavili, bednje hitali, dreckali, gnečili. Ali sve to nikaj ne koristilo. Možda su te još i s prešom prešali, pa su kosti pucale. I krvog znoje s tebe se cedil, duril. I nisi se popravil. Nikad sam se ne popravila. Zato su te i tebe lagar bili. Pa mi je bilo šmica. I ovdje i tako i piše. U tamnicu. I v njoj si bučio, mrvljao, kak stari medved. I nisu te čuvali železni jaki stražari. Odavno bi već vušal, da te ni vrag ne bi vlovil, niti mogel. Moštek, jesi se već jedan put upametil, jesi došel k pameti. I nakani da se ščistiš te nečistoće i toga razuzdanoga života. I da postaneš vredan i dostojan v ovaj današnji čin. Ja. Malo glasnije čujemo. Moramo onda krstiti. Dragi Moštek, ja te krstim u ime Oca i Sina, Duha Svetoga, amen. Polako kad se vidi kako se cedi. Došao Sveti Martin, ja ga bom krstil, ti ga boš pil. Došao Sveti Martin, ja ga bom krstil, ti ga boš pil. Tako je, pa možete pa moramo.